Afternoon bekkunore, hopefully tumi bekkune suni por. Siyan mui ekkan specific issue lonei loi hongolli. Siyan olode mor je South Korea, mane Korean NGO plus Jummo unor invitation-e je jebar age. Siyanore ninei je JSS Sontu group-e controversy gojje, se hure mui icche presentation guribatte jangor. First of all olode Facebook-ot hitte. Te Facebook-ot do actually mui ebar no sang. Te onek somoy ette hinamai baddo o pore. This is also one of the means of hinamai communication. Manuchunore janibatte, bekkunore janibatte je issue ani hi, controversy ni hitte udiye, sei related lonei loi mui hoda hobar sangor. Facebook jodi no thai, social media jodi no thedo, icche bodoi bana CHT-t noi, pittimit je hono jagat do sa, bohut manye actual issue ani hobor no pelakkun, bana jiune control gorlakkun media un, siyan olakke amar somajor moddhe, jehetu amar hono media nei, sigun olakkun organized je political party un agon, tara gorlakkun di. Te icche ei particular issue an lonei loi mui ette baddo oyong, haron iyen hono ikkettun dhuri no soler. Last almost der mas dhuri ne dhuri ei jinissan soli age. Te onekei Facebook-ot proshno gojjon, mui bana Jonosonghoti Somiti hure, Sontu group hure hitte hong, ba onnanno group-uno hure hitte no hong. Mui je jinissan mone gorong, siyan olode ei question-an, at least ei specific question-an jiyan age, se jinissan olode JSS related. JSS-e not only politically attack gore, I think mui jiyan mone gorong, somajot sobcheye most filthiest way, sobcheye hajor language-odi tara Facebook-ot legon. Manye do hajor hodani, hi hom, tara fake ID loi ba onno ID loi legon. Kintu mui at least Jonosonghoti Somitir je mukhopatro un agon, tarare degonge tara nijor name se jinisani legon di. Second, je jinissan age siyan olode jehetu JSS ekko political party, Jummo une siyot stakeholder, tara role hi obo, hi no obo, se jinissan matter gore. To senotte siyan hure, ba tara hure, tara accept gottok no gottok, amar opinion en dena proyojon age. Te ikke icche issue an hitte? Icche issue an je jinissan age, siyan olode mui jiyan hobar sangor. Geneva Human Rights Council-o session-ot Bangladesh ekkan issue obo, siyanot lobby guribatte Hill Tracts-o manuchchune, at least baire jiune agon, sigune decide gojjon. Te se GAIPCHT alochonar bittite discussion oyede Geneva-t ikko protest gora obo. Te protest honna guribo, honna no guribo, te sini do jehetu organizational ebong logistical bepar age, te siyenir moddhe ei jiyegoi. Te GAIPCHT, GAIPCHT je principle age, se principle an olode je national organization une agon, tarayo organize guri paribak in their own name, ba GAIPCHT reyo represent guri paribak. Ultimately je GAIPCHT age, tara role an olode mere facilitation. Te ei je February 28 tarik meeting oye, iye, sorry, protest oye United Nations or samne. Se United Nations samne protest onar somoy ekkan mispropaganda sari lakke, siyot Suhas Chakma jar ebong siyot Pakistan, ISI ittedi loi te connection raga loi. Ebong se report-tan jodi bana social media didak, siyen hinamoi issue no olun, kintu Jonosonghoti Somiti manuchchune mui jebar agedi se report-tan Bharotor je bibhinno goyenda songstha un agon tarareyo diton. Te tumi sinte guri so eben, mane tara mo biruddhe tara sedokke guri mitte hinamoi complain gojjon. Still hinamoi hi hobo, mui se jinisano hure publicly eni mui protest no gorong. Akar ingide hoyongi. Te ikke Geneva-t gelung. Geneva-t jana poredi still se question-an tara continue jiye rayon. Geneva-t jene je protest-an oye, siyen hono Jonosonghoti Somitir biruddheyo noi, UPDF-or biruddheyo noi, haro biruddhe noi, siyen olode Bangladesh sorkaror biruddhe. Te ikke emon obosta oye goi, Bangladesh sorkaror biruddhe ami jodi protest guri di oi Jummo une ba Chakma une Bharotottun, se manuccho hon party-r, hon rongor, se ugure decide gurinei guri tara goda program ani bansal guri dedon. Te ikke siyot jodi protest oi di oi, memorandum donne oi, se bibhinno jone hino protest gojjon toi. Te siyot do mui do harore no degong, mane ikko particular political party biruddhe memorandum dede goi. Te sale edok amar je Mizoram moddhe ekkan je ricche piri age, se ricche piri ane ami jador je overall interest an age siyen hinamai ami hitte khoti guritte. Te se poredi mui jekke Geneva bibhinno intervention gollung, se intervention an tara misinterpret gojjon ebong no sunon. Ekkan question ecche de, siyen olode jiyen mui ei je law advisor elo Bangladeshor, Bangladeshor law advisor ore question gojjong. Mui iyen hom, tumi aro suni siyo, se law advisor ore mui hi question gojjong ebong law advisor bo hi uttor diye, tumi most manuchune se jinissan no bujo. Mui law advisor ore hi question gojjong ke? Mui law advisor ore diyen question gojjong. First question an olode Parbotto Chattogram area t democracy extend obo ni no obo? After all, tumi do democratic holo. Te se poredi question an olode se democracy extend guribatte tumi hi hi measures nejor? Oneker question olode Parbotto Chattogram Chuktir implementation hitte tui raise no goroj? Tara ei jinissan buji no paron, mui actually Parbotto Chattogram Chuktir implementation or hoda hongotte. Mui jodi siyot hong Parbotto Chattogram Chukti implement guribatte hi measures nedo, te Parbotto Chattogram Chukti implement noi hona per se incorrect. Har Parbotto Chattogram Chukti implement no odo, Regional Council o no olun, te it means Parbotto Chattogram Chuktir hoyekko provisions, key provisions implement no on. Te ikke se je global audience age, High Commissioner for Human Rights age, specially te Volker Turk, mui siyot hi issue an tuli dhurim. Te mor jiyen sobcheye mui mone hojjong important, ebong siyen strike guribatte jate High Commissioner e monot ragai, se jinissan olode 1989 ottun dhuri CHT Hill District Council ebong CHT Regional Council or election noi. Te mui mone goronge siyot jara officer elak, tara strike gojje je edok bilon porjonto election noi. Te what am I seeking? Mui siyot sangotte olode after all Parbotto Chuktit ebong je institution un hinamai baneyon, Regional Council ar District Council, sigunot do ain onujayi protti 5 bojor election o pore. Te 89 ottun dhuri CHT Hill District Council ar je Regional Council age, ser je election noi, te siyen hi? Te siyen chuktir ekkan longhon. Te senotte mui question an jiyen gojjong, siyen olode, what measures are you taking? Mui jiyen measures are taking hoyong, siyen olode, are you preparing separate voter list or not? Se question an diplomatically gojjong. Te siyan Bangladeshor je law advisor bo age, te bujje. Hintu bohut manuj Chakma une tara siyan no bujon. Tara hi gollak? Siyan mo question an misinterpret gollak. Tumi law advisor bor uttoran siyo. Te hoyede Bangladeshot bekkunor soman votadhikar age. It means Yunus government e siyot indirectly holode je ami separate voter list siyan accept no gori. To tumi arekbar suni siyo mui je hodan hoyong, mui question an jiyen gojjong. Te siyanor protiyo edok bhabe no bujje, no mulle gurinei guri je meaning an jibe proshno gorer, se proshno aro no bujer, ar uttor jibe dibo, se uttorano no bujer. Te jar phole hinamai hakke indi, hakke undi gurinei guri misinterpret goron. Te icche je jinissan age, mottun do hinamai bohut patience age. Usually mui do not react gorong. Mo ugure je complain gottak sat, jekke actually hinamai hi hobo, sire uguredi jai oi, sekkete mui baddo oyonge. Te ei Korea janar khetre, South Korea janar khetre, tumi already sunyo, tara bibhinno jagat, bibhinno somoy manuj invite goron, including hinamai Chakma Raja Debashish area tara invite gojjon. Tara jodi me invite goron de oi, tara olode mor human rights activist ijebe dakkon, mor Korean NGO noi je network age, ar Korean je National Human Rights Commission manuchun noi network age, siyan. Tumi jara follow goro me, tumi hoyto tara dekko. Asia Pacific region-or jikkun National Human Rights Institution agon, National Human Rights Commission agon, tarar jekke Delhi summit oye, siyot inaugural session-ot keynote speech dibatte me dakkon. Te jikkun National Human Rights Commission agon Asia Pacific region, including Republic of Korea, tara more sinon, mor tarare contact age. Amar hamotte. Hoyto it will be helpful. Ebong Arunachalor ek dagi manye mone goronde, which is a matter of fact, siyan olode Arunachalo issue an always Chittagong Hill Tracts-or issue an noi tolede puri jai. Te they want somebody jibe in Arunachalo struggle noi deal gorer, issue ani hi hobor pai, te siyanotte tara me invite golla. Te ei je invite golla, siyan oi tarar oporad. Hoyto tara, tara organization-o manuj jiun agon, netrittot agon, sigunore Bangladesh-ottun jara ecchon dejottun, tarare holak bile ami Suhas uncle-ore ba Suhas dare dagibo. Te siyot jene je ekebare JSS-or manuchchune ekko fake ID Samrat Shahjahan ei create gurinei guri tara siyottun attack gora arombo gojjon. Ekdom bistri bhabe. Maunore no satton, bonunore no satton, posaunor photo porjonto dedon. Te manuchchun ekkore aggrieved. Tara mentally traumatized. Mane iyen hon dukke bhasha? Ikko rajnoitik dolor, Jonosonghoti Somitir manuchunor je representative-une iyeni fake ID loi legodon, iyeni hon dukke bhasha? Te se jinissan, after all, Korea manuchun do hono opposition party-r manuj no. Tara do bek group-or manuj, including Tripura, Mizoram, ba Arunachal, ba bibhinno jagattun agon di. Te siyot tarare jodi sidikke guri gora jai, tara ekkore mentally traumatized oyon, iyen do thik noi. Se mental trauma-r moddhe tara holakke Arunachalottun jara jara jiyon, in case tara jodi daj hulle ijebe ba onno hulle ijebe donde oi, tara hinamai beje dibak. Te se beje denar pore Arunachalor moddhe ekkan birat debate. Haron Arunachalottun jiune jiyon, siun tara bap ma unore phone gojjon, tara attiyo swajonore phone gojjon, jar phole siyen ekkan birat Arunachalo idu debate ikke, mane Jonosonghoti Somiti manuchchune ei ama posaunore Koreattun nigili dibak. Te tumi sinte guri so eben, Arunachalor je manuchchun agon, tara posaun jittun jedak sat, tara hottoman hinamai traumatized, je at least bap maun. Tumi se jinissan realize gojjo, jara hinamai threatening dor, je Facebook-or maddhome tara huddur hinamai traumatized obak, siyen tumi realize gojjo, obviously realize no goro. Te siyeni still fine. Te ses porjonto more hobor dilakke, je organization-un agon, se organization-unore je relative-un agon, specially Rangamatti, Rangapanye area-t honikko Debomohon Chakma age, plus hinamai tarar JSS-or neta Delhi-r hinamai Karuna Alankar Thagujje, ittedi milinei mili poribaro manuchunore humki dedon, specially sidu. Te siyen tara me likkon. Te ikke mor proshnoan olode, manuj ikko dagile ami hudu jebong, hudu no jebong, halloi socialize guribong, halloi socialize no guribong, siyen hi Jonosonghoti Somiti decide guri dibo na? Tumi do amattun contractor-i loye, party noi do. Amar bhaggoan, ami do hono tomare no dido. Amar je manobadhikar language-ottun hode, ekkan je freedom of association age, ami halloi milibong, freedom of assembly, ami hot meeting guribong, siyen do amar personal bepar do. Mor sobcheye dukko je jinissan lage, siyen olode Jonosonghoti Somiti Tripurat meeting gore, tara manuchune Tripurat meeting goron. Ami do hono bepare se bepare tipponi no gorlong. Te ami jodi hono ekkan jagat jedi oi, hono ekkan jagat meeting guri jedi oi, sei tipponi ani hitte eje? Te sei iyanor poredi te mui mone gojjonge, mane mor iyano issue ugure hoda hona uchit. Haron se hoda hona olode is responsibility. Mui tarar hissu manuchchoi hoda hoyong, mui jigunore sinong ba parong. Se jinissan olode as a human rights defender, more jodi invite goronde oi, more jodi invite gurinei guri hono manjor relative tara jodi bipodot poron, tarattun jodi hinamoi pon de oi, tarara jodi mara oi, se responsibility an moi dui eje. Te se jinissan mui explain guri dibatte icchung. In case jodi iyan amar icche noi, ami iyenit puribar no sei. Kintu Koreat jara organization agon, se organization-e jiune organizer agon, tarare jodi ba tara relative-unore jodi khoti gora oi, including kissukkon agedi Samrat Shah Jahan ji, noi jon manjor relative-unore bile Bizu poredi hotte gora obo. Obviously, siyan do tara group-o manuchun. Te mui aro ekkan iyot e fagedi ekkan hoda hong. Ei jiuno nam lolung, jiune gorot jeinei se relative-unore humki dedon doi. Siyen jodi central leadership-ot approval no thele, tara honodin se jinissan guri no parlakkun. Te senotte mui hille, mui ei jinissan raise gojjong. Ikke jodi se jinissan jodi se dhoronor ghotona oide oi, jiyen Parbotto Chottogramo itihasot noi, siyen hinamoi ami gotte baddo obo. Hono manuj jodi affect onde oi, ami idu Bharat sorkaro idu complain guribo. After all, Jonosonghoti Somiti manuj idu agon. Bangladesh sorkaro idu ami complain gotte baddo obo. Pittimit jigun National Human Rights Commission agon, ami sigun idu complain gotte baddo obo. United Nations Special Rapporteur ho jidukkani United Nations mechanism age, sini ami raise guribo. Ebong Dhaka, Delhi jidukkun United Nations agency agon ebong diplomatic community manuj agon, jodi hono manuj khotigrosto onde oi, sekke ami raise guribong, ami ekkan jinis raise guribong. Igo political party jibe regional council-ot power-ot age, se regional council-ot power thenei the, ekkan sorkari daittot thenei the, ekkan legally sanctioned daittot thenei the, te hondokke guri se dhoronor threat, intimidation di pare. Ebong se ek ekkan jinis hinamoi ami save guri ragiye, je jinissani iye oi. Ami ei jinissani amar anibar no sei. In fact, last 7 bojore hiyo jone raise no goron. Ebong iyen raise gorana uchit noi. Ami sette somadhan ok. Te se jagat jodi manuj ikko invite gurinei guri jodi oi di oi, siyen do hinamoi ottento hinamoi onuchit ebong unacceptable. Te siyen ami hinamoi gotte baddo obong. Ebong mui ei jinissan hom, ei je threat hodokkani jinis age, ami already amar je channel agon, ami se channel-or maddhome ami Bharat sorkar loi raise gojji, ebong ami continue to raise guri thebo. Hitte ami siyot hono JSS-or hoda hobatte no je, ami hono UPDF-or hoda hobatte no je, ami manobadhikaror Parbotto Chottogramot je Bangladesh sorkare violate gorer se hoda hobatte jette, ebong specially Arunachalor Chakmaunor je situation age, jate se manuchchune jiune jiun tara sei jodi help uloi diye background-ot tane, tara jate hinamai sidu soronarthi ijebe thei paron tara. Ama posaun, siun JSS-or dok, UPDF-or dok, ba Arunachalor je hono jagattun dok, sidu thei paron tara guri mui lecture-an hinamai ekkan hinamai clear guri dibatte jaotte. Siyanot porjonto hinamai Jonosonghoti Somitiye ikke bada der. Te Arunachalot do ei jinissan na manuchune agon. Manuchun tumi dekko, Arunachal Pradesh Chakma Student Union torobottun hon dhoronor icche. Ebong siyot jara posa agon, tara manuchune complain gotteo raji. Even JSS-or biruddhe. Tara sidu rago agon. Siyot ikko dewan age. One of the most respected manuj Arunachalot, Kishore Dewan babu. Sibe Kishore Dewan hole A to Z respect goron. Buro manuj, 64 ecche manuj. Sekkettun dhuri gaonburo, ekhono porjonto gaonburo. Adamot hono manuj nei. Tara respect no goron tara. Arunachalot. Hono controversy nei, absolutely clean, honest gentleman. Ta pobore tumi hinamai dege dabi dibatte hoda hor. Te tumiyo do Arunachalot jeinei je beriye jogoi. Tara do honodin no holak, Bile toma manuchun hitte ejon? Bile tumi je Mettattun, sen Travels-ottun je Pradip Talukdare jattiye manuj ase, tara do hono objection no don. Tara do tomare gorba di hadon, haban. Ebong Chakma-unor je cross cultural fertilization oi, mix up oi, sen dejottun, Burmattun, se do tara welcome goron. Te tumi je berogoi, tumi je se lobiyottani hogoi, Jonosonghoti Somiti Sontu Group-o manuchune, te tomattun se hodani monot no udiye je tumi manjor posaun porjonto hinamai attack gorotte. Te accha bujilung, Changmadi ekkan hoda age, goru muo no sai bile hi girijo muo no sai. Goru muo no sai bile hi girijo muo no sai. Tumi icche je hinamai Kishore Babu pobore hinamai tumi attack goror, iyen goror, ubon goror. Te ei dhoronor je personal attack kari age, siyen do ottento harap. Arunachalo manuchunor Jonosonghoti Somiti loi UPDF loi hi lena dena agede? Tara do UPDF or full form an hoi no paron. Hoyto Jonosonghoti Somitir full form an hoi no paron. JSS or full form an. Hitte they are detached. Still, tumi tarare hinamai target goro. Te senotte ekkan jinis monot ragiyo. Complain gorle manuchune jekke wall-or biruddhe jan, tara retaliate goron do. Mora suguni biyo tin pakka ei Changma hodadi honde. Te iggo manjore tumi jodi edok push goro de oi, he? Tui hinamai, tumi hi guriba? Te iyot ene hinamai hon Jummo people jene tumi hinamai hi hobo, ei gel dolli. Fantastic. Tumi se bhasha ani bade, haron tumi do ar kichu no sigon. Te mor senotte iyot je hodekkani degon de, hinamai hi hobo, huguror baccha hodon, hinamai hi hobo, dalal hodon, idikke guri hodon. Mottun do iyeni digile onek somoy mone hoy je ei language ani Jonosonghoti Somitir je neta un agon, top to bottom, tara ei language ani use goron hini. Icche tarar supporter un, tarar activist un, ei dhoronor gurinei guri, icche hinamai Sanjoyore hodon Uttor Baccha, Suhas Chakmare hobak ki hinamai dalal, siyeni sahos pande. Ei je ekkan shalinota age, bhodro somajot je ami phone-edi hoda hoi, je bohut neta loi mui hoda hong do. Se bhodrotan, shalinota jinissan porjonto tumi no rago. Te se shalinota jinissan jodi no rago de, iyot je tumi comment goroli, idikke guri me gele nidi, tumi se hodan hotte. Suhas Chakma UPDF or dalal. Te Suhas Chakma UPDF or dalal hor tumi. Ebong one of the main karon tumi jiyan mui sidu jangotte oppose goror, siyan olode Suhas Chakma hinamai UPDF or dalal. Hitte Suhas Chakma UPDF or dalal? Te Suhas Chakmar hi UPDF or Jonosonghoti Somitir, Jonosonghoti Somitir credibility lagede, tara membership lagede, mui honekkan jagat represent gotte goi, mui tomare ekkan hoda hong. At least JSS o manuchune suniba, sunile tumi buji pariba. Tumi actually more hinamai mui honna, mor perception an hi, tumi se jinissan hinamai tumi bujiba no so. Mui ekka hinamai siyen explain guri dong. Siyen olode 1989-ot mor boyos jekke 21 bojor elo. Mui sekke Delhi, Delhi University second year-ot pottung. Longudut gonohotte oye. Mottun bohut, bohut senior po elak. Mui nangani no hong. Bohut senior. Already sorkari sagori gotton, masters law pass guri gurai. Tobuo sei point of time-ot mui Delhi Chakma Student Union form gocchong. Delhi Chakma Student Union form guri gurai ei je Bahujan Samaj Party-r founder Kanshiram, tarar je office elo, sei Kanshiramor support-e Boat Club-ot ami protest gojji. Se protest-an hono organization no lage. Sikkettun duri tumi jodi ikke jodi sode oi, I maintain my hinamai impartiality and objectivity. Mui jodi harore jeinei je UPDF hoda hongoi, without knowing him or her, tar family relation, tar political background, mui jodi UPDF hoda hongoi, mor image hono improve no oi. Mor image JSS or manuj ijebe hoda hole hono improve no oi. Haron mui hono political party manuj noi. Mui hono ekko political party represent no gorong. Te mui tara hoda hitte hodung goi? Mui do manobadhikaror hoda hongge. Te ei se jinissan, simple jinissan tumi porjonto buji no paro. Te Korea tumi je manuchunore hor, ete gele UPDF-ore support guribak, support baribak. Te se manuchun hi sigon gurone na? Siyot do mo somajje manuj boyecche agon. Pittimi dekke, duniyar sat gadar pani hiyai Koreat lungondoi, tara nijor family age, tara nijor intellectual capacity age. Mui jene je hommoi, tara bichot jebak siyen. Te sobcheye interesting olo ekke, me gel dibakke, ar hobakke hinamoi, "Don't listen to nonsense." Othoso te nijei mane nonsense an sunibatte iyot agegi. Te ei siyan olode mentality an. Mentality an olode iyot tumi harap comment guribagi, hobade tumi manjore no sunno, othoso on your own tumi mo bhasha ani hinamoi sunibatte ejo. Te mui je hodan hobar sangor, mui hono UPDF-ottuno represent gora no pore, JSS represent gora no pore, Congress party represent gora no pore, BJP re represent gora no pore, I do not belong to political class. Mor nijosso ekkan identity age. In fact, mui tomare ekkan hoda hong, mui community organization-ot sochorachor mui involved nong, except hinamoi hi hobo, Chakma Development Foundation of India, jibe ekko private foundation. Ami conference gojji, conference gurinei guri All India Chakma Social Conference guri guri ami songothon baneyi. Te songothon banene bane Bharotor Chakma unor Suhas Chakma hono siyot netritto no loi ebong mottun se netritto jinissani lo no pore. I have my own identity ebong mui siyot jene je partisan obar no sang, mui contest o guribar no sang. Mor ekkan hinamoi mui mor je ekkan professional approach age, se professional approach loi loi mui hoda hong. And in fact, idu ebar agedi onege question gojjon, bana UPDF or hoda hitte no hon. Obviously, UPDF jodi stick guri block gore de oi, UPDF jodi stick guri hinamoi mui conference guribatte jene je humki de oi, mui UPDF ore holungun. Te UPDF ore no hor, mui tara hitte unnecessarily for the sake of hinamoi neutrality, mui se hoda no de, mui se neutrality, mui fake neutrality no dega. Bine hino moto neutral dega porer, sangete jobordosti question gora porer, mui se fake neutrality mui dega na pore, mui siyan no gurim. Te senotte mui iyan. Te accha, mui bujilung, ile hinamoi just hodokkani karonotte hoyto tumi mor je opinion age, je expression age, Jonosonghoti Somiti manuchune buji noi. I understand that. Hoyto tumi siyan me misread goro, for the first time mui madok only mor opinion hi tumi se jinissan hoi no paro. Kintu mui jekke Arunachalot jiyong, ile te habar piyonge. 2022-t. Sekke do tumi sidu local manuchunore mili mulai, bekkune mili mulai mo biruddhe complain gojjo. 30 years ham gojjo, 30 bojore Arunachalor je Citizenship Rights Committee founder, integral part, ek ekkan jinijot hinamoi ami involve elong. 30 bojor pore mui ekbar berebatte jelung. Na, Suhas Chakma eno aribo. Hitte? Te ele hinamoi idu helebogi. Arunachalo manuchunor age JSS, UPDF hile na dena. Tara nijosso life age, nijosso political purpose age. Tara siyot tarai ole besto agon. Tara hon JSS, UPDF hoi. Na, Suhas Chakma eno ariba. Tumi sekke je satro onelak, tumi satro onore maje 40,000 tenga dore do. Ebong tomar hinamoi manjor maddhome do, siyottun 20,000 tenga, hinamoi per month hinamoi iggo he hinamoi jiber maddhome do sibe he de goi, te jibe pai sibe 20,000 tenga, ta tumi se poredi bondo gojjo. Te siyottun jene je hi golla? Mane mui meeting an sej gotte no gotte Arunachalottun hinamoi hi hobo? More thanat ni nai, iye ni nai, tumi hinamoi inner line permit nei gurinei guri, inner line permit area-ttun inner line area-t meje batte hola. Mane Chakma area-ttun Chakma area-r baire, jiyan hinamai iye, jekke inner line permit-an lower, siyot hinamai place-ani dede buluye. Te siyot jeinei je, te hi olo siyanor phole? Te siyanor phole ekkan jinis oye. Mo biruddhe jibe complain gojje, sibe olode Drishyamani Chakma. At this point of time, ei muhurte Drishyamani Chakma, te nije declare gora hiye, te Arunachal Pradeshor Chakma noi. Siyano state hinamai commissioner order bhittite, after considering facts or every document. Tar voter list ba tar je voter ID age, siyan forgery penei pei, ikke tar hinamai ei forgery case iye. Tar birth certificate cancel oye. Te ikke aro hinamai ja proceeding age, tarar jiune hujje se case ani soler. Je manuccho more hinamai sidu thanat nejiye. Ebong sekke tumi support gurinei guri emon bhabe gujje. Te siyan onei tumi hi pelade? Tumi ekkan pelade, se jinissan olode hujje baji do de. Ebong bohut jagat tumi je manuchunore India proxy hisebe mo biruddhe hinamai bebohar goror, siune bipodot potton de. Tarar bile fault nei, siyan noi, tarar fault age. Haron tarayo sojjo guri nw paron hodokkani jinis, ei hinamai hi hobo, hitte tara bulani degi dile tarattun siyeni sojjo nw oi. Te bulani degi dile sojjo nw oi, te tumi sigunore hi goro, tumi pick up goro. Ar se bulani hinamai degi dile hoda tumi mo biruddhe last hinamai 30 years dhuri dhuri emon bhabe bij bori do, Suhas Chakma jat biji hai, iyan hai, uban hai. More homole sanda tuloi de dekko de tumi. Suhas Chakma do hono Chakma to sanda no tule do. Mo hamiye poise donge mui. Mui hitte sanda tuli dongoi? Te hubot jat biji hallo di. Mor hubot jene je hinamai hi, mui homole Hill Tracts ore, homole hinamai Arunachal Chakma ore hinamai hinamai project banaotte. Project tumi baro de. Tumi ano de Bangladeshot project. Suhas Chakma siyeni no gore. Tumi ama website-ot siyo. Ami hi ore ham gori? Torture, extrajudicial executions, death penalty, female infanticide, hinamai rule of law, administration of justice. Te siyeni do ami hinamai Asia wide gori de. Siyot do sono Chakma une figure no orong. Sei project to ham pele nei pele Chakma uno ham defend gori de ami. Te tumi hi goror? Arunachalot jeinei je hujje baji dilagoi. Te siyanor poredi tumi do Tripurat at least dibar meeting gojjo. Jiyan hinamai Sontu group-e sponsor gojje Tripurat. Goda dejor, Bharotor jigun Chakma agon, tumi invite gojjo Agartalat. Te ami do siyan ugure ekkan tu shobdo no guri. How does it matter? Tara jodi organization ekko form guri gurai, tara jodi gom ham guri paron de oi, te se do Chakma jat bale doi de. Te siyot hi hojone conference guribak. Mui siyan oppose gurinei mui hi pelungi? Tripura tina bek Chakma une ekottor oyon, tara conference gorlak. Ekhono porjonto tara guri paron. Hill Tracts-or je situation age, se ugure Bharotor Prime Minister-ore ho, bideshor manuchchune lega ho, siyan field and space-an do open. Jodio manye hobak are harore, te onek somoy got guribar no de turibar. Tor sidi tui ligibe, tor memorandum tui ligibe, tor connection tui dibe, te siyot hinamai hi hobo, mor hi guribar age de. Te senotte tumi jekke je, jekke hinamai organize gore, te sekke ami hono din objection no di. Ebong it doesn't matter. Tumi ekko organization, tumi mone hole 100 organization banao, hini tomar jodi fund thai, tomar jodi manuj thai, tomar jodi resources thai diye, why should it be worried about it? Hono issue nei. Te hi holo? 2020, 2024 7 tarik January-t Chittagong Hill Tracts-o ugure ekko expert, jibe concept of Jummo Nation-o ugure Cambridge University-t article likke. Ta dokke manuj pittimit birol. Tui Harvard University ho, ba he Oxford University ho, se manuchchore je no pore migration, borderlands, se manuchcho salete oshikkito. Sibe olode William Van Schendel. Se William Van Schendel-e te Chittagong Hill Tracts campaign je Netherlands-ot elo, jiber maddhome amar nine Chittagong Hill Tracts Commission establish elo, siber te one of the founder. Te besara bo Bangladeshot porjonto jei no pai, Bangladesh sorkare tare visa no de. Te olode Amsterdam University History Department-or head. Te mui ta idu personally indebted. Hitte indebted? Mui 1993 jekke ekkan scholarship-otte apply gojjong. Te sekke me help gojji. Se scholarship-o Institute of Social Studies-ot iye guribatte. Te edok bojor pore Professor William-e te ejer Tripura University jekke North East Political Science-or hinamai conference oye, se muhurte te jehetu ejer, te Tripurat, eno Professor Gautam-e hoide, ami tatte ekkan program organize guri. After all, te CHT an hobor pai. Se program-an 7 tarik January-t gojje. 7 tarik January-t gurinei guri Agartala jigun Chakma agon, at least intellectual class-un ba jiune concern, ami bekkunore invite guri gurai. It was a tribute, ama manuchunore te je edok bojor porjonto help guri ejer, se tribute hisebe ami ekkan sigon sagan meeting gojji. Sei sigon sagan meeting-an 7 tarik January-t hi gollung? 8 tarik January 2024, Tripurattun manuj tara flight-e padei didai, idu Jonosonghoti Somiti manuchchune ebong Tripurat hudukkun manuj jiune mor loi different opinion age, sigunor maddhome complain guri dilak ki, ete hinamai uhulle tenga mari har, iyeni har, uboni har, bibhinno dhoronor potro potrikat hinamai tuli dilak. Siyen hinamai Home Minister-ore don, Prime Minister-ore don, Chief Justice of India-re don, Enforcement Directorate-ore don, CBI-re don, jodokkani institution age, sigunore bekkune don. Te mui siyanor biruddhe mitte complaint dinei mui fight back suru gocchong. Te mui ar mo bebe milinei mili ami hinamai defamation case gocchi. Te defamation case gurinei guri tumi hi golla? Bohut manuj milinei mili mo bebere, jibe doctor, jiber politics-e hono lena dena nei, except mor bei, se bade tar hono lena dena nei, tare tumi felelade ekkan hinamai gang rape case-ot, mitte gang rape case-ot. Te se mitte gang rape case-ot porinei pori potro potrika duniya songsar joga tuli dor. Ebong siyeni bibhinno group, JSS group-or maddhome hinamai tumi circulate goro. Mo beber dhormo elo hine bacche de. Mo bebe absolutely nirdosh. Ebong siyen ami court establish guribo. Ebong te jekke bar bar dakke te sekke se jinis ene diye. Even potrikat tuli don. Bile hinamai hi hobo, 30 lakh tenga dine diye hoye. Ami siyenore prosecute guri. Case soler. Te ikke tumi sinte guri so, ei je mo biruddhe case gollak, siyot santo no oni no oi, mo bebere mitte rape case-ot pelela. Te tumi sinte guri so. Te ami hi complain no jani de? Na ami ain kanun no jani de? Ami je complain guri no patto. Te idu je tumi manuj agogi, tomar poribaror manuj nei, tomar group-or do hinamai top neta Sontu Babu hoite bek family do hinamai idu agon de. Te tumi judi manjore gorode, manje judi wall-or against-e jeinei je, tarar ijjottan defend goronde, case hi lagiyode? Tumi case lagiyode siyen loi ami utkhat olong, extinct olong. Ar tumi, ami hi case lagiye? Defamation. Manhani. Je hono ekkan offense noi. Te manhani en hi case lagelong? Tumi lagelong de hinamai hi hobo? Gang rape case. Te ami hi case lage no jani di? Na ami harore dori di? Ami hi lage no jani? Ami case lage no jani? Tumi je jiyeni gorali. Te icche je jinissani age, te senotte ei je hajor politics ani hitte hotte. Iyen do ikke hoda noi do. Tumi do goda Tripura manuchunore tumi pele parsi yo. Gondasorat hon somoyot jene je hinamai, ami do poredi de hobor pedi siyot bile hinamai, tara birodhi dolo manuchune royon di 2001, se poredi Council of Tiprasare hodare di dai Gondasorat bar bar hinamai ei foreigner dabo, foreigner dabo, foreigner dabo. Hoini hoi andolon sristi ola. Effect honna otte? Effect hinamai hi hobo, Chakma une odon de. Ebong Chakma une ole tumiyo obado. Tomar birodhi dolo manuchun idu Bharotot ele to tumiyo obado. Te siyen judi tumi oi diyo, te ei dhoronor je hajor edokkani je hinamai iye gorana, ago, tumi hitte gorotte? Te tumi nijei degor do. Tumi nije degor do. Mui ekkan example dilung do. Ei je hinamai Drishyamuni-r obosta hi oye? Hitte ami defend guribong? Manuj hinamai tumi jailot padiyo, ami hitte defend no gottong? Ama biruddhe false case complaint guribo. Ar tumi judi hode ebere soli thebo, ar se soli thebo. Absolutely soli thebo. Sen ikke na, sen continue thebo. Ebong icche judi hinamai hi hobo, ami judi defend no gottong, tumi aro complaint file gorlak. Mane holakkune complaint ano hinamai sotto hine tara iye no goron. At least ei guts an age, bile je complaint an gojjon siyen hina file gojjogoi. Mitte hoda. Mui hobor pang tumi siyen hattun loiyo. Ordek information siyen loiyo de olode Chakma jador sobcheye pagara number one. Jibe Hollongi airport-ot ei hi hobo je 156 family Chakma displace oyon. Se 156 family jiun tar soro polla poron. Sibe loi milinei mili mo biruddhe mor official je internal document ani age, sini loi tumi lekko di. Jekke se case-an cross examination ebong ami pijor guribong do, ek ekko accused-ore. Tui ei jinissani hobor piyocche nei, iyot hi lega agede? Te senotte age dhori hotte, goda complaint-an mui to goro. Nohole cross examination-ot tumi explain guri no pariba. Siyot bohut jinis pudi udibo. Te tumi hi gojjo de? Siber te tumi hi suk pode sara idu? Idu tumi suk pode olode sobcheye manuchun jiun Arunachalor hinamai hi hobo ho, Mizoramot ho, Tripurat ho. Sigun tumi hinamai suk pode olode jiun ama manuchunore khoti gotton. Te siyen hi tomar bab murti hinamai ujjol oi? Tomar bab murti ujjol oi na nai? Tumi jiunore holongi tenga mari hiyon hon. It bekke hobor pan. Haron charge sheet da hinamai file gora oye. Ar na ei je se complaint hinamai hi hobo file gora oye. Te file gora oni oi. Te hi holo ses porjonto? Sen file gurinei guri hinamai charge sheet oye. Te it means it has been proven. 5000 page-or charge sheet file oye. Tar 5000 se dor hinamai hi hobo? Hinamai page-or file oye. Te senotte te tumi hi hinamai ei manuchun bade, tumi ar hono te sunnobo. Te senotte mui je jinissan hobar sangor, tomar je politics ani age, tomar je political dhondo age, opposite party un loi, tumi siyeni tumi sidu goro. Kintu ami jara Bharotot agi, ami jodi Koreat thedi oi, ami jodi hinamai South Koreat thedi oi, ami jodi France-ot thedi oi, ami jodi Switzerland-ot thedi oi, ami jodi hinamai iyet thedi oi, tumi siyenit interfere no gojjogi. Iyeni loi mui ei jinissan hong, tomar bab murti iye noi de. Unnecessary controversy oi de. Tumi jodi ei area deni, ei huledi eni, manuchunore tumi jodi humki do, manuchunore jodi tumi hinamai intimidate goro, manuchunore jodi tuccho tacchillo goro, toma idu hinamai hi hobo, tara tomare to sojjo no guribak. Ekka ei jinissan babi sona. Hill Tracts-ot agi agon. Hill Tracts-ot eni Bangalune je eni goron di, sini to sojjo noi. Te ikke tumi hinamai ei hole eni, tumi jodi sidikke guri guriba, sidikke guri gorle gi siyan do thik no olo. Ultimately, je jinissan age, se jinissan olode manuchunoi tumi positively, constructively hitte engage oi no parotte. Tumi agree, tumi egottor oi no paro, fine. Ami se egottor, tumi egottor oi no paro, fine. Hintu tomar je egottor politics, idu ek ekko manjor hitte either for us or either against us, okrotte. Ebong idu manuchunore, mui ei jinissan hom, goda pittimit, specially Bharotot last 30 bojor dhori dhori anti Suhas Chakma biruddhe andolon gorana, anti hinamai iye gorana, tumi goda somajje bhag gori feleyo. Iyot bohut manye hobor pan. Mui do publicly eni honodin Chittagong Hill Tracts-o ugure Hasina mora, iye, porana porjonto di mui hoda no hongi. Mui hoide human rights violation ole UN special rapporteur loi tullong, Human Rights Committee-t report dong, hintu hoda no olode mui do Parbotto Chottogramo ugure hoda no. Mui Parbotto Chottogramo ugure ei karonotte hoda hongor, karonan olode simple. Bharat sorkaror policy change oye, iyen repeat of 1975 ba sittun bej worse. Te mui mone goronge we have an opportunity. Mor ekkan particular point of view age, tumi agree oba se joruri noi. Hintu mui siyan mor express guribar Chakma hisebe age, jate Hill Tracts-ot somadhan oi, ebong tumi ei jinissan, ebong hiyo jone oswikar guri no pariba, amar hamani loi Hill Tracts-ot change ecche, ebong se change-an olode je Foreign Minister Touhid Hossain age, tare je Chittagong Tracts Accord Implementation Monitoring Committee Chairman baneyon. Sen partly je Foreign Minister-ore dayine don, mui ei jinissan hoi parim be, ami siyen British Parliament-ot, United Nations-ot, bek jagat gojji ene. Te siyen to ama beneficiary to ami noi to. Beneficiary to CHT manuchchune. Beneficiary to jara regional council-ot agon, sigune. Te ei campaign-an loi hi khoti otte? Te ei senotte mui je jinissan hodar sang, se jinissan olode, ami je situation-ot agi, jodi ei continuous guri thai de oi, soli thai de oi, ami amare defend guribo. Ami iyot harore hujje baje patte no magi. Ami harore hujje baje patte no magi. Ami hinamai hi hobo, amar freedom of opinion expression. Ami idu express guribo, ami jidu jei sidu express guribo. Ami tomar politics-o ami bound no obo. Tumi hono amare no hino. Tumi amare no hino. Te senotte se basic jinissani jodi tumi jodi no gorode oi, ar tumi jodi continuously tumi jodi idiyo jodi case guri gurai solibede, ar siyanotte honna khotigrosto otte? Ultimately Chakma-une khotigrosto odon ne do. Siyanor phole hi oyede? Tumi je politics-an bore diye goi, Arunachalo manuchun ar amar manuchunor moddhe tumi siyot ekkan birat case badi didai, indi conflict, undi conflict, hudot lage toyo. Tripura do je jinissanor hono proyojon no elo, se jinissani tumi hino manuchunore engage guri gurai, bebohar guri gurai court case-ot jate jate hinamai baddo oi gerela. Ebong soler case-ani. Te solibo. Siyen bibhinno stage-ot age, mui siyeni express no gurim. Te iyeni gurinei guri hi Chakma jador unnoti otte? Hintu hodan olode mui ekkan jinis hobar sang. Ami Arunachalot jodi jei di oi, Arunachalot jeinei je mui jodi ham gorong di oi, mui do siyot hono Jonosonghoti Samiti biruddhe ham no gorong lo. Jonosonghoti Samiti do doesn't even come in the picture. Se do Arunachal Pradesh government-o biruddhe. To tomar siyen hene effect gore? Tumi do Arunachal Pradesh government, Arunachal Pradesh manuchunore except Arunachal Pradesh Deprived People Front form gorana, siyot help gorana bade hissu no goro do. Lagette Bharotor citizenship. Citizenship ole hono criminal record no lage. Ar se citizenship-an anibatte tumi form guri do de ekko arm group. Siyen tomar age. Te sidu siyen guri dilagoi. Te Tripura foreigner agitation guribak ama biruddhe, honna defend gorer je ami tare ar hujje baji dor Chakmar moddhe. Te siyen loi hono Chakma jat hono iye na. Te ami jara agi, ami olonge we are only defending. Ekkan jinis mon ragiyo, ami jiyen guri, siyen olode ami bana court-ot jeinei je hinamai hoyodi. Te senotte court-ot hokke jai. Court-ot ole oporad na poredi jai de. Oporad obar agedi noi. Oporad oi bile mor oporad oye senotte mor ei defamation-otte mor ikko tenga lagor, mor ei hinam criminal prosecution lage, se jinissan lagede. Ami se poredi jetti. Ami se agedi honodin no jei. Ebong haro biruddhe case gorana last option. Ar mui jodi mo biruddhe ek siriye complain gojjon, mui jodi se complain an counter gori no parong, sale to siyen true. Siyen true ole to sir mor osubide age. I have to counter it. Mui hobor pang on the record of it, kena mui siyeni mise hoda, siyeni details ot no jei. Te ei je family sungto attack goror, mor bei no saror, mor poribar no saror, tui bek no saror, tumi ekka sinde guri siyo, har hi document agon, har hi posa agon, tumi hottoman vulnerable. Ebong tumi jekke attack gora heba, tumi jekke attack gora hobo, sekke tomar hondokke lagiba? Mui do se thange bohut manuj agon, Facebook-ot ekka ekka jinis ele, including JSS-or senior neta agon, iggo tu shobdo indi ligile, undi ligile, tarar hiyet lage. Hiyet lage to, hitte no pore to. Hitte manye se hodan he noi ligi thak. Te icche je hiname 30 bojor dhuri ne dhuri, mor bap sumutto, tumi je mitte allegation lagor, te siyeni hi obo? Hi hojone hissu ekkan ligibak, hi hojone hissu ekkan hobak. Target Suhas Chakma, Suhas Chakmar bappo, mor je bappo hanadi no sune, jibe hinama computer hinama access guri no jane, smartphone use guri no jane. Tumi dibade ekkore birat hinama ek ekkan allegation. Po hisebe amar daitto age do. Se ijjottani rokka guribatte. Ar no ole bappor ijjot jodi pobo jodi rage no pare de oi, te siber sarthokota an hi jibonot? Manuchor hisebe jonmo onar hi iye? Te hi? Te senotte mui hotte, te ami hokke guriti? Ami sekke defend guribo de, jekke hinama hi hobo, ami against the wall. Mui at least e hoda no hom, mui harore eni obhodro bhasai, harore biruddhe eni hongolli. Idikke guri Jonosonghoti Somiti manuchune, manuchunore humki, manuchunore tokma ebong manuchunore below the belt, including mileun sutto. Icche tumi attack goror hini. Icche bohut manuj toma biruddhe hoda hoda baddo. Mui still toma biruddhe hoda no hongor. Mui bana strategic point of view tun Bangladesh, JSS, India se point of view tun hoyto mui hoda hoi parong, mui jiyeni mone gorong truth. Ebong siyen mui still mone gorong truth. Siyen honge. Hintu mui still harore below the belt mottun hinamai, mor sinit puribar porana no oi. Mo biruddhe jekke hinamai mitte gurinei projonmor ek dhara likko 2006-7-ot, mui do hinamai hono respond no gorong. Hitte mui respond gottung? Mui mone goronge sini respond gora no pore. Hintu gode gode hintu situ bej ojelo do. Te icche tumi sinde guri saba 30 bojor dhuri de. Te jigune ekka guri toma biruddhe hole, sigon sigon hamani tumi jiyeni goro, siyeni judi hinamai tomar judi monot agat lagede oi, Amonor babore hobak, Amonore hobak, Amonor beyore hobak, mo biruddhe hodon de hinamoi hi hobo, tui 15an dorson case. Ekkan degi diso de. Hi narrative set gorotte tumi? Jonosonghoti manuchun? Hi, Suhas Chakmare 15an dorson case lage ba se manye bichoj jeba? Thik age, ai, jigune no sunen sine bichoj jebe te. Te siyot ki mui idikke guri thelung undi? Te ei je basic civility jinissan age, je somajot engage gotte gele ekkan je civil jinissan lage, salinota jinissan lage, se salinotan ami hitte hari peliye de? Hitte hari peliye de? Mui do Jonosonghoti Somitir neta do emon manuj nei, mui jigun no sinong, Tripurat emon manuj nei no sinong, Arunachalot, Mizoramot. Te ami hoda hole, ami hi obodro bhasai hoda hobong no? Ama posagunore, ama junior-unore ami siyan sigibong no? Te icche ei je South Korear hoda hongor. Tumi Somrat Shah Jahan hinamoi hi hobo, photo tumi siyo. Siyot teno Pragya Tapas Chakma bobo ure hondokke photo do, crop guri gurai. Te mentally suffer no gorer. Te tumi hoba de Pragya Tapas Chakma idikke guri gore, omuke omuke gore, iye gore, iye gore. He? Te originally honna suru gojje de? Originally honna suru gojje de? Tumi hobor po, tumi hondokke guri nijor name goror. Manjore hinamoi hondokke guri lago. Te siyeni ami hobor pei, siyeni at the highest level-ot instruction dinei di goron. Te senotte mor hodan olode, at the end of the day, amar emon ona uchit noi. Mui do sang do, mui Jonosonghoti Somiti Sontu group-or manuchunor bhasha ani sang. Ei video manuchun do publicly hinamoi sidik guri bhashon no dun di, ar ML Larma group-ot do khub kom dega jai, te baki uno do hoda no hon di. Te siyeni tumi do jekke hina bhashon dogoi, se bhashonani loi ei je tomar activist-un agon, tomar worker-un agon, siyenor do hono mil nei, hono mil nei. Te je manuchune legodon, je manuchune gotton, si hodani legodon, sigun do hono junior manuj noi do, sigun do senior manuj. Te senior manuj jodi oi thande oi, obviously some consultation is taking place. Te senotte hongotte siyeni gotte gotte hi oi, ek somoy nijo bagot poregi. Hitte manuchunor jekke hinamoi hi obo, or jadoge te react goron. Nijor bage poregi di. Te senotte andolon gotto gele, birodhi une expose gotto gele, below the belt, bounore, jiunore, sigon gurounore target gora no pore do. Sidikke guri target gora no pore do. Te icche, tui hinamai senotte mo hodan olode simple, mui hobor pang. Mo biruddhe honna honna complain gojjon. Ebong bohut jinis hoyto court-or maddhome nigili jabo. Hintu last-edi je hodan hobar sangor siyan olode ami Jonosonghoti Somiti ugure ami hono hissu hoda no hor. Hintu Jonosonghoti Somiti manuchune jodi edikke guri false case guri than, edikke guri jodi hinamai propaganda guri than, amattun hono option nei, we'll fight back. Ami siyen Bharat sorkaror loi fight guri, Bangladesh sorkaror loi fight guri, je hono sorkaror loi ami fight guri, Jonosonghoti Somiti loi ami fight back guribo. There will be any dispute je ami se jinissan fight guribo. Karon ami fight gori no parle tumi amar manuj hisabe je ostittoan age, tumi se ostittoan sej guri diba de. Mui ei jabot hinamai ambogong, mane sobcheye jiyen ambogong, jador hoda ho, dejor hoda ho, tottor hoda ho. Arunachalot jeinei je tomattun hi interfere gora puribo de? Tumi idu ene hi guri paro idi? Idu legal system, political system tomar hissu connection nei. Arunachalo bek manuchun tomare support gollak manilung. Siyen tomar hill tracts-ot hi farok pore de? Same goes for Tripura, same goes for Mizoram. Hi farok porette? Tomar do uchit te Tripura manuchune jaga dedon. Be grateful to them. Tara loi gom somporko rago. Tarare tumi hene no domiyo, tarare dhumki no do, tarare tumi tokma no do, tarare no iye ete utallo miler, ute utallo miler. Siyen loi hi farok porette? Siune jene je hi juddho otton no na? JSS-or pore ba UPDF-or pore ei je jinissani gorer, te iyeni do hoide hoda noi do. Iyeni do tumi bohut jana neta agon, amar babar boyose manuj. Te icche jodi ei hodani hoi pore de, amattun hinamai hi, ami hi sigette next projonmore? Senotte next projonmore hi sigen, se jinissan bohut critical. Te mui Koreat jem, mui once again hongor, Koreat jene je jodi hono Korear organizer manjore attack gora oi, tara relative-unore, ami siyanor issue-an international guribong. Bharat sorkare tulibong, already tulle, aro 100 bar tulibong se jinissan. Bangladesh sorkare idu ebo no tuli, goda international community, international NGO, siguno idu tulibong. Tumi iyen ekkan lesson tomatte. Hitte lesson? Mui once again hongor, siyan olode, jodi Office of the High Commissioner for Human Rights eje, Office of the High Commissioner for Human Rights ele, idikke ghotona amar loi noi, sidu local manuchune gorle tumi bipodot poriba. Iyen nischit, iyen nischit je United Nations High Commissioner Office ele Parbotto Chottogramor armed group-une je mari feladon, se ugure ekkan report guribo. 2021 porjonto South Asia Terrorism Portal-ot lega agede, 600 hoijon manuj Parbotto Chottogramor internal je conflict-ot age, siyot mara pojjon. Goda statistic-ani age, Eurasia Review-t article ecche. Settoman grave issue, Office of the High Commissioner for Human Rights study guribo. Jodi violation ani continue thaide oi, violation ani jodi continue no thai, sekke siyan oi jelo goi. Tara siyan, they will not look into that. Jodi violation continue gore de, High Commissioner obviously examine guribo. Te mui senotte hoyek din agedi je video an record guri gurai dong, se ekkan link dong report tan. Colombia je FARC guerrilla un agon, se FARC guerrilla unor je conduct ani age, peace accord or poredi, se ano ugure hinamai, tara hinamai report gojjon. Ebong se report ot jekke digiba, siyot ekkan lega agede olode High Commissioner Office e je FARC guerrilla un agon, tarar biruddhe crime against humanity charge lageye with international mandate. Te jekke agreement sign gojjon, sekke to tara se jinissan mone no goron. Te senotte joto sidikke dhoronor jodi report oide oi, ama ugure, jodi United Nations e ama ugure hi manobadhikar longhon or, se longhonan jodi investigate no goron, no guri, ama une, ama manuchuno ugure hi manobadhikar longhon goron, se jodi investigate gorede oi, siyanotte goda jatto ses obo, goda jatto ses obo. Ebong sei report-tan use gurinei guri Bangladesh sorkare hi hobo, ama biruddhe use guribo. Hissu no ole ama biruddhe use guribo. Jodi High Commissioner-e se dhoronor study guri guri ekkan jodi recommendation dede oi, bile ei dhoronor case-anit criminal action neja ok, penal action neja ok, sekke siyan Bangladesh sorkare ikkuri tuli tulai istemal guribo. Ta siyan amatte sangadik khotikor. Te mui senotte hotte restrain, enough oye se jinissani. Te oneke hoyto mone guri paron, amar hi hodo, ami do khomotat agi. Please monot ragiyo, Philippine-or President Rodrigo Duterte, Rodrigo Duterte te bode honodin no babe tar biruddhe International Criminal Court-ot case obo. Jehetu ikke hinamai Marcos-e agegi, tar jibe loi hinamai Vice President loi hujje, International Criminal Court de je warrant an de, se warrant an basis-e ei muhurte tare Hague-ot hinamai arrest guri rakhon. Te senotte just amar je violation ani age, tumi mone no gojjo, sini bana amar internal issue. Ami to sinittun durot thebar sei. Siyeni jekke UN office, High Commissioner for Human Rights ebo, te sekke se jinissani hinamai, ba jodi suli thai de oi, once again hongor, previous hi oye, sini doesn't matter. Jodi Office of the High Commissioner for Human Rights September-ot eje, September-or poredi jodi report eje de oi, indi maramari gotton, undi maramari gotton, seni sekke international crime oi jebogoi. Tara sekke report guribak. Te senotte mor hodan ar once again hongor. Iyeni no guri, no guri, we have to improve. Se improvement an olode nijor conduct. Ebong mui mone gorong Jonosonghoti Somitir je netritto un agon, tarar political campaigning ot personal attack an tattun bondo gorana uchit. The same goes for, hi hobo, onnanno political party un, judiyo tarare ekka hom dega jai, siyeni gotte, siyen je gotto sat, siyen Jonosonghoti Somiti gorok, UPDF gorok, JSS MN Larma gorok, ba gonotantrik group gottok. Tumi jodi personal attack khani below the belt no goro, ami even hinamai forget about rights, ami go hinamai culture, society amar moddhe hinamai establish guri no parir. Te senotte hotte ei je hinam hamani soler, se jinissani Jonosonghoti Somitir top leadership-e jodi saide oi siyan bondo guri pare. Te siyan bondo gorle obviously amattun ini hoda hoi no puribo. Te sini jodi bondo noi, amar biruddhe jodi aro borong case oi, complain oi, Tripura dor iye noi, te hi option age diye? Mui hi gurim biye? Mo biruddhe complain gorlak. Te mor hi option agede? Muiyo jodi court-ot no jangi oi, muiyo jodi complain no gorong di oi, te mor hi option agede? Te mui do hono alette jinis mui hara biruddhe complain no gorongoi. Honodin no gorongoi. Mo biruddhe 2023 porjonto complain gojjon FCRA department of Tripura-ttun. Tobuo mui sakki action no neja. Okay, warning dide thiyo. Te bar bar, bar bar, bar bar warning jekke hinamai guriba, te sekke hi guriba? Te sekke amattun hono option no thai. Te option nei hine, hino manuchore fight back guribar no de. Te senotte se situation an hinamai harotte kampo noi, karon siyeni ole bek hangra moja ani fadi jai, bekkunor. Te siyottun hangra moja fadi dile nobody benefits. Ei hoda monot ragiyo, Tripurat lakh lakh Bangal ejon. Tara do hoda no hodi. Tara do complain gora guri no otton. Hajar hajar Tripura ejon. Tumi hobor no pode. Godda oi Mizoramottun dhuri ini Komilla song je border-ot je Tripura adamani age, siyeni ekkan siyode 80 Ingrejit, 70 Ingrejit, 90 Ingrejit hi elo, ikke hi age. Te tarar hajar hajar manuj etton. Tarar do complain no. Hoyek shot Chakma ele hitte besi didi oide? Hitte besi didi oide? Te se jinissan jodi ami hobor pedi oi, ami buji paribo. Ebong mui ei jinissan hom, Arunachalot bana mui noi, jene je sidikke guri complain gocchon. Even Sneha Babu, Sneha Kumar Chakma, jibe 79-ot jiye. Tareyo complain gurinei guri se BJP-ro sinittun, te do rede rede debi. Te ki jodi se jinissan honna suru gorette, Arunachalot complain dena mo biruddhe mui suru no gorong. Mui no gorong. Tripurat mui suru no gorong. Te mo biruddhe complain gorle obviously mui defend gurim. Ami defend guribo. Te senotte se ei hodana pore jodi oi de oi, tumi change ole oba, ar no ole obviously hinamai hi obo, ama ugure at tulile ami hi gottom? Ami, we have to defend ourselves. At least ei dejot court age, ei dejot sorkar age. Ar mor ekkan request, tumi je mo biruddhe goyenda songstha ono idu complain goro, siyenir hono value nei. Sittun bej homar. Se complain ani, se sigon guro herani ekka bondo gorle tomatte gom, hinamai motte gom. Siyen je jinissan mo idu verify oye, se jinissan gurinei guri hi hojone lab no on. Siyen hinamai mui expose no ong. Mui expose no ong siyen dori. Mo biruddhe. Ar jidukkun agency agon, jidukkun Bharotot, siyen gang subi thadok, border subi thadok, je subi thak sat, hinamai idu yo. Tumi je mitte hoda ani tho, mo biruddhe, suaje indi sar, indi iyen gorelo, undi gorelo, tumi se jinisani tumi no goccho. Mui hi gorong, hi no gorong, mor status hi, mui hi ham gorong, tumi se jinisani hoi no paro. Te senotte se jinisani bondo gorle gom obo. Otherwise muiyo guri parong. Ar mui gorle mui sidik guri no gorong. Mui direct court-ot jeinei jei gorong gode. Mui direct court-ot jeinei jei gorong gode. The law will decide, nothing else. Thank you, bekkunore.